Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hatún ona despaxu ba arguidu na'in-rua ba aplika medida koasaun prizaun preventiva ba sidadaun Bangladesh na'in-rua tanba komete iha krime tráfiku umanu. Iha sesta-feira ne'e Tribunál Dili hala'o julgamentu ba sidadaun Bangladesh na'in-rua ne'ebé komete iha krime tráfiku umanu. Advogadu privadu Anselmo Akar informa, liga ho kazu sidadaun Bangladesh na'in-rua ne'e, tribunál hatún despaxu aplika ba medida koasaun prizaun preventiva, tanba tribunál iha indísiu sufisiente. Sin, ohin despaxu tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba iha na'in-rua ne'e hotu, ba sidadaun Bangladesh na'in-rua ne'e hotu, ho razaun katak tribunál iha indísiu sufisiente, tanba ne'e mak aplika medida koasaun prizaun preventiva. Embora iha alegasaun, defeza rasik husu haree husi aktu sira ne'ebé maka halo ou krime ne'ebé maka imputa ba iha promosaun ne'ebé mak mai ne'e mai ho krime tráfiku umanu, tráfiku pesoa. Entaun tuir defeza nia haree, haree husi buat tolu. Ida kona-ba aktu, ida kona-ba meiu sira ne'ebé maka akontese, inklui mós ba iha krime ninia finalidade, liga ba iha krime ne'ebé maka imputa ba iha arguidu. Katak defeza nia haree la preenxe elementu prinsipais sira ne'ebé maka husi krime ne'e presiza. Maka hanesan arguidu sira, sira la halo rekrutamentu, sira la halo transportasaun, inklui mós sira la halo ameasa ou meiu enganar ruma ne'ebé maka arguidu sira pratika. Tanba ne'e maka, No iha julgamentu ne'e, parte defeza husu atu iha alegasaun deporta fali arguidu na'in-rua ne'e, tanba faktu nia kondisaun aprova no arguidu na'in-rua mai iha nasaun Timor-Leste dezautorizasaun. Defeza husu para iha alegasaun husu para atu deporta arguidu na'in-rua ne'e, tanba de faktu mak iha produsaun de prova ne'e, arguidu sira, sira mai to'o iha ne'e, sira mai uza viza turista, maibé sira mai ne'e buka servisu fali, i piór liután, arguidu sira-ne'e viza overstay hotu, mate hotu. Tanba ne'e mak ho razaun ne'e, defeza husu para atu ne'e kabe ba iha kompeténsia Ministériu Interiór. Durante prosesu julgamentu, akompaña husi Polísia Nasionál Timor-Leste no Asosiasaun Komunidade Bangladesh iha Timor-Leste. Enkuantu, ba vítima na'in-ualu ne'e, deporta ona sira ba Bangladesh iha segunda-feira ohin loron. Portantu, iha audiénsia julgamentu ne'e, prezide husi juíza singulár, Ercília de Jesus, Ministériu Públiku, Prokuradór Matias Soares, no Defensór Públiku Angelo Akara. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.